Non neli Malong News kelang atum aphan neli sodak abirta lapen kenangsot nei abirta neli aphan pachini pon ingtung. Isi breaking news, isi kenangsot kachini nangji abirta. Pini Vothatlangso Serdihun aklam along APHLC atum armu kachejeng ajaimek mate alangtum armu kedeng ajaimek padopon. Labangso ajaimek lake pini niphai Thangthang niphai 21 arni Vothatlangso pen kahelo kilometer 10 bak doji. Halabangso adim alongsi APHLC asong atum rat ameipi padopon. Bonta isi kevang humeme abang lahenlo, halabangso rat ameipi kedo along hur chodo ason si nangmanlo, athe halabangso adim along mei dobom ahutsi raikom asaikhi atum pen, raikom asaikhi atum pen chetengkheng nangkoklo, raikom asaikhi atum kapasiksak dun, raikom asaikhi atum mei kapadodun longle ajoine APHLC asong atum mei dovek chepi nangphunlo. Puthot pachini thu lethotlo, pini Thangthang niphai 21 arni Vothatlangso along, Vothatlangso pen kahelo kilometer 10 bak doji, haladak APHLC rat chari asong atum armu kedeng amei mate mass joining labangso rally alangtum padoponlo. Tame haladak along, haladak along raikom asaikhi atum kapasiksak dun ajoine alangtum mei abang pajut long pamemedetlo. Athe halabangso amei along lapu-an si ahir keta alangtum tarpangthek mate banner sitame raikom asaikhi lapen APHLC asong jangbong kachithi labangso parum lapen kacha, halabangso tarpangthek sitame chingsek dakdak chingsek phunphun ason si nangmanlo. Si pini labangso ajaimek along lapuson atomon ke kethe kedokok atomon, ker kedokok ajok rat atum aphan pachini ingtung lake lahenlo. Lason aron ateng pen ingsamjin pen kachesong ingsamjin pen rat meipi kepadolong ta kopi pusi raikom asaikhi atum kapasiksak dun ma pu labangso APHLC asong jat atum sitame karjupon pado lapen cherok tovar atum sitame langthe chepaklangpon. Puthot ruithu lethotlo, pini Thangthang niphai 21 Vothatlangso along APHLC asong atum alangtum armu kedeng amei mate mass rally labangso rat ameipi alangtum padoponlo. Si halabangso rat ameipi along APHLC asong ja mate ameiphu J I Kathar pen chenglok atum sitame chetongdun. Si halabangso along ilitum theklongji nangtum lamarjan along le lang sitame nangtum theklongji. Halabangso along J I Kathar atum aphan kosonsi raikom asaikhi atum katengkheng dun ma ilitum lang pura theklongji. Kosonsi J I Kathar, nangtum langtha, J I Kathar aphan kosonsi kakhamkhe dun ma lang raikom asaikhi atum langtha, la tarpangthek sitame theklongji. Lapen thu lapu-an si ahir keta lo aphi ke tarpangthek sitame chingsek nangkoklo lapen J I Kathar, APHLC asong ja Bikram Hanse pen chenglok atum sitame labangso along chesong along chetongdun sitame labangso raikom asaikhi atum, ke-ongdung raikom asaikhi atum kakhamkhe dun atum mei abang pajulongdetlo. Si puthot ruithu lethotlo, pini isi sodak abirta isi kenangsot nei Malong News kelang rat atum puthot pachini thu lethotlo. Pini Vothatlangso along APHLC amei kedo along APHLC asong ja lapen raikom asaikhi angbong lam kedodun ajok mei along kakhamkhe dun ajok alangtum chesongponlo. Lapen lapu-an si ahir kangtanglo, alangtum ipak mei kedo atarpangthek sitame alangtum chetni pinchong nalo, echet ke raikom asaikhi atum enlo lapen echet abang ke APHLC asong atum labangso kachingsek ajo nami ilitum theklonglo. Si ilitum ingsamjin amei kedo sitame lapuson angthek kopi pusi nangklang nangkok ma, labangso alam abang non klang-iklo. Nangtum langtha lamarjan along, lamarjan along sitame theklongji J I Kathar aphan kenep rin lapen J I Kathar aphan kangbai dun ring. Labangso ajo nangtum theklongji. J I Kathar aphan hala inut raikom asaikhi sitame labangso kenep kabor-i ajo nangtum theklongji. Si lason suluk sodak pini Nijang Karbi Anglong along labangso ameipi along nangmanlo. Lasi kopi apot ma koson apot ma klardak ilitum J I Kathar alamthe le arju-iklonang. 48 pen, di Assam Police Act angdengso 48 along ta, angdengso kalilo, section 48 along ta pulo, 47, 48, 47 lalo 48, la nanglitum anta porhe tame, police atum cheporhehedet, lahelo netum aphan avive pen nangkhang pini. Abinong nangkhang un-e netum aphan. Jok pen nangkhang un-e. Ning kangsamjin pensi keklemji ke. Democracy alanglitum gonotontro kapiphuklo lake. Democracy kapiphuklo. Lasi democracy kapiphuk longledetji aphan ta nelitum rally pini kebilo. যাতে ডেমক্ৰেচি, গণতন্ত্ৰটো ভাঙিব নোৱাৰে, সেইটো কাৰণে আমি যুঁজিছোঁ আজিকালি। আজি এই পুলিচ আৰু মেজিষ্ট্ৰেটসকলে আমাক পিচফুল প্ৰচেছনটো যাবলৈ নিদিছিল, কিন্তু আমি পিচফুল ইয়াত এই বাধা দিবলৈ 144 নাই, 144 CrPC। 144 CrPC স্কুলৰ ভিতৰত আছে, স্কুলৰ কম্পাউণ্ডৰ ভিতৰত এক্সামিনেশ্যনৰ কাৰণে। সেইটো আমি এইটো সন্মান কৰিছোঁ, সেইটো ঠিক আছে, কিন্তু আমি প্ৰচেছন কৰিবলৈতো 144 নাই, বাধা দিবলৈ 144 নাই। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.